Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut terang rang Semoga keadaan Anda semua selalu dalam kebaikan dan penuh dengan keberkahan. Di video-video terdahulu, channel ini telah banyak memberikan tutorial tentang cara berternak semut terang rang dan pada video kali ini kami akan memberikan ulasan pada sisi yang lain tentang kehidupan koloni semut rangrang. -rang. Selama ini banyak orang beranggapan bahwa semut rangrang -rang adalah sahabat petani untuk menjaga lahan pertanian karena semut rangrang -rang bisa melindungi tanaman dari serangan hama. Apakah anggapan ini sepenuhnya benar? Mari kita ulas lebih dalam tentang hal ini. Secara umum, anggapan bahwa semut rangrang -rang adalah sahabat petani memang tidaklah salah. Sebagai peternak dan penghobi semut rangrang, -rang, kiranya kami perlu memberikan ulasan tentang anggapan bahwa semut rangrang -rang sebagai sahabat petani tidaklah selalu benar. Melalui video ini, kita akan melihat fakta yang sebenarnya terjadi pada lahan pertanian yang dihuni oleh koloni semut rangrang. -rang semut rangrang -rang liar yang bersarang di sekitar lahan pertanian atau bahkan bersarang pada tanaman pertanian memang akan melindungi tanaman tersebut dari serangan beberapa hama tertentu di antaranya adalah berupa ulat, belalang, kumbang, dan hama lainnya akan tetapi tidak semua hama tanaman akan dimakan oleh semut rangrang -rang. -rang. Bahkan justru ada hama yang sangat merugikan tanaman pertanian, namun dipelihara atau diternakkan dan dilindungi oleh koloni semut rangrang. -rang. Hama tanaman yang dimaksud adalah kutu daun atau serangga apit. Serangga ini sengaja dibawa oleh semut rangrang -rang dan ditempatkan pada tanaman yang akan dijadikan sebagai inangnya. Selanjutnya, serangga parasit yang berupa kutu daun ini akan menempel dan mencengkeram pada batang tanaman untuk menghisap sari-sari makanan yang ada pada tanaman inang. Semut rangrang -rang memang sengaja memelihara dan menernakkan kutu-kutu ini sebagai hewan perahan mereka. Kutu daun akan menghasilkan embun madu yang sangat bermanfaat bagi kehidupan koloni semut rangrang. -rang. Embun madu ini adalah cairan sekresi dari kutu daun atau serangga apit yang mengandung banyak nutrisi tinggi dan sangat dibutuhkan oleh semut rangrang. -rang. Kebutuhan makanan untuk kehidupan koloni semut rangrang -rang akan bisa terpenuhi karena ketersediaan embun madu ini. Tentang hal ini pernah kami bahas juga pada video terdahulu. Koloni semut rangrang -rang mampu merawat dan memberikan perlindungan kepada hewan perah mereka dengan baik sehingga kehidupan kutu-kutu ini akan terjaga dan berkesinambungan. Semut rangrang -rang akan memindahkan kutu-kutu ini jika tanaman inangnya sudah tidak bisa lagi memberikan asupan makanan yang cukup bagi mereka. Semut rangrang akan memahami jika hewan piaraan mereka tidak lagi produktif menghasilkan embun madu, maka itulah saatnya untuk menggembalakan mereka pada tanaman yang lain. Mereka akan dibawa pada tanaman yang lebih subur dan bisa menyediakan makanan yang banyak bagi kutu daun sehingga mereka bisa menghasilkan embun madu lagi dalam jumlah yang banyak. Selain itu, koloni semut rang-rang akan melindungi kutu piaraan mereka dari predator pemangsa, di antaranya adalah kumbang. Sekumpulan kutu ini akan selalu dijaga oleh semut-semut pekerja setiap saat. Jika ada serangan dari predator, maka semut rang-rang akan mengeroyok dan memakan predator kutu itu. Ini adalah simbiosis mutualisme antara semut rangrang -rang dan kutu daun karena mereka sama-sama memberikan keuntungan pada kedua belah pihak. Akan tetapi, di sini juga terjadi simbiosis parasitisme antara kutu daun dan tanaman inang, karena kutu daun telah mencuri makanan dari tanaman yang tidak mendapatkan manfaat keuntungan apapun dari adanya kutu daun yang menempel padanya. Pada tanaman tertentu, memang efek yang diakibatkan oleh kutu daun ini tidak begitu terlihat. Terutama pada tanaman pohon yang berkayu keras dan berkulit tebal, bagi tanaman kecil seperti cabai, terong, kacang panjang, dan tanaman perdu lainnya, kerusakan yang diakibatkan oleh kutu daun ini sangatlah terlihat. Pucuk-pucuk ranting tanaman yang seharusnya bisa berkembang dan bertunas akan mengkerut dan kurang bisa berkembang dengan baik karena makanannya telah diambil oleh kutu daun. Sebenarnya, kutu daun ini sangat sulit untuk bisa berpindah tempat secara mandiri. Adanya kutu daun pada tanaman ini dikarenakan dipindahkan oleh semut rangrang. -rang. Sangat jarang terjadi keberadaan kutu daun yang menempel pada batang tanaman ini tanpa campur tangan dari semut. Secara langsung, semut rang-rang memang tidak memberikan kerusakan kepada tanaman, akan tetapi perilaku semut yang berternak kutu daun inilah yang menyebabkan kerusakan. Selain semut rangrang, -rang, sebenarnya ada beberapa jenis semut spesies lain yang juga melakukan hal yang sama, yaitu berternak kutu daun atau serangga api pada tanaman inang. Baiklah teman-teman, kesimpulan dari video ini adalah Anggapan bahwa semut rangrang -rang sebagai sahabat petani yang akan melindungi tanaman dari serangan hama tidaklah selalu benar. Justru kebiasaan semut rangrang yang memelihara hewan perahannya berupa kutu daun bisa mengakibatkan kerusakan pada tanaman dan bisa dikatakan bahwa perilaku semut rangrang ini merupakan penyebab kerusakan tanaman secara tidak langsung. Tanpa campur tangan semut rangrang -rang atau semut spesies yang lain, sebenarnya sangat jarang terjadi serangan kutu daun pada tanaman karena kutu daun sangat sulit untuk berpindah tempat secara mandiri. Terima kasih sudah menonton. Silahkan like video ini. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan jika ada pertanyaan silahkan tuliskan di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini. Jadikan hidup Anda lebih bermakna. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.